Hamren ahithi adung alangroi lang kethe kangbak ajok adung arai ahem inglum-et. Sarupathar Youth Forum arta ningkan isi kechok mahang kethek arni katalon pon. Jaipong Langsomepi LP School along KSA Branch Committee keseng amei kepado pon. Assam DIG lapen SP atum Umlaphersa Duba BOP along kahumri dam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Non malom arvi kejang kachimit mepin ajok Hamren ahithi along kedo alangroi lang kangbak-et ajok adung arai hem an lang inglum-etlo. Lapen hem kachobirti ahormu pen danglok penang an ahormu nahokdunlo. Bonta labangso lang kethe along kithi kejang abangphu avelang pusi birta ripdunlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Paipai niphai 29 arni porphai 11 along thihek pen SYF alama ingthurponsi mei pangchengpon. Mei along SYF ameiphu Sibo Rongpi ahin pensi mei charipon. Mei chengche aphrang Saphapani Prayer Group atum pen lun ijir lundet aphi puthot mei along KSA ameiphu Thangsing Timung lapen Diphu Lumding Road KSA ameiphu Simeon Rongphar, Bokajan Youth Forum ameiphu Barnabas Killing, Francis Kro, Donbor Terang, KSA BDC ameiphu Raju Engleng, Sar-im Tisso, Nikonjo Kathar, John Dorambi, Lunsepo Binong Timung lapen akaprek kaprek kethe keding atum chetongdun. Labangso amei along Sarupathar constituency arlo keduk kelak alam kopusonsi kachingthur pon thekji ma lapen lo kacharli akenangsot pu heihui alam mo chethan chimumpon. Lapen labangso amei along HSLC lapen HS lapen BA kachepa-undun a-osomar atum aphan manpeng piponsi archopon. Lapen KSA ameiphu Thangsing Timung pen kaningjepon ke non kevangji arni pen KSA Roni chelangpet pen arjap thipsi Sarupathar ahavar isi prekjek kachingthur asai amo thekpon longpo puta thanpon. Bangso aphi PCC Cine Production nangjoine pu alun sitame KSA Roni ameiphu Thangsing Timung lapen KSA Simeon Rongphar atum pen ingpupon. Pini bangso amei along armu kachetongpon lake kadokave bang 600 sose atum chetongdun pen ingsamjin pen pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Lasi korte Simeon alangli ahavar lo, alangli neliphan nangna jongjong pin pen, alangli ta KSA amei pulo, neli ta KSA amei pulo, neliphan nangchepon thek apot, alangliphan neli ning kangsam chepaklang atum, lasi alangliphan neli ning nangcheklang atum, korte. Lasi pini ke guardian lo apa, mate Aphrangsi neli nanglitum aphan sitame kachoro kepajirlo. Lasi Sarupathar Youth Forum pu keseng labang ke nelitum mainly ke youth atum aphansi concentrate lo. Alanglitum aphan sitame pachechini nangji dak Sarupathar constituency arlo ilitum koson kopi kesung si kedo ma. Labangso akesung nelitum alanglitum aphan sitame isi awareness ahisap pen pale damlo lapu tangte alangtum halabangso kesung pen kachepajokji aphan alangtum chi-utilize po. Alangtum chepajokji aphan avarsai abangke alangtum san benthang methang sitame bidi chi-en po. Lapusonsi nelitum non Sarupathar Youth Forum youth aphan concentrate ahin abang lahai. Paipai niphai 29 arni porphai 11 along pen Jaipong Langsomepi LP School along reconstitution Jaipong KSA Branch Committee keseng amei kedengpon along aluhi aman pen nangkachetongdun KSA Central Committee President Samson Teron, General Secretary Krishna Jyoti Teron, Vice President Sarthe Ronghang, AGS Jetli Kro, AGS Birsing Kro, Bokolia KSA District Committee AGS Chesong Timung, Central Committee Executive Members Babu Rongpi, Rensing Rongphar, Rostom Engleng atum nangchetongdun. Lapen labangso amei kedengpon along Bokolia Branch, Center Branch, Howraghat Branch, lapen Phuloni Branch, Dokmoka Branch atum penta nangchetongdunsi mei ardi pidun. Labangso amei along Central Committee pen jumesen jumesen alamthe jaitekang. Lapen non kethurmi ove kimi atum aphan sitame kecharli pen danglok kemesenji aphan than paritekang. Lapen non kevangjilang arni ahut sitame kesung keboi kopi mata klemrapet, chesongrapet lapen keme ason anta klemrapet nangji pusi Central Committee lapen a branch tin atum penta ardi pidun. Lapen KSA Central Committee ameiphu akehai Samson Teron un-an ove kimi atum aphan jumesen jumesen alamthe jaitekang lapen than paritekang. Bangso amei mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Jaipong ahavar along akimi a committee labangso kaparjapponthu mei kepipon Langsomepi LP School asai hem arlo along non mei chariponbom meiphu akehai. Neli pen vangrapet Karbi Lo Charli Asong Central Committee neli kachinghon General Secretary Teron Asangho, pen danglok Vice President Lethot Teron Asangho, Assistant General Secretary Rong Chehon akehai, pen danglok neli asangho atum Central Committee along netum klemrapet damrapet Central Committee leaders pen danglok East West Karbi Anglong laso District Committee asongjapo songjapi lapen te pini labangso amei along nangkachetongdun ahin ahin pen kevang Volongkom Aji pen chenglok pini ladak Dokmoka, Phuloni, Center kadokave a President Secretary pini labangso amei along puthot KSA ansose pangtang nang pu laso kematha pen nangkachetongdun Karbi Lo Charli Asong along non nangkachepa-okdunji laso riso ejang atum aphan kechengsi neli nanglitum aphan lam jaiji aphrang aphrang Karbi akhei kachesong mate Karbi Lo Charli Asong kachesong pensi neli lamthe pangchengpon ikpo, kardom. Lasi ilitum kechengsi abangke emena chechini nai. Emena chechini nai, emena jongsi chechini pamelo pulote la-ansi nangli life abangke ingcholim mate choklim amonit pu chechini. Nangli jongsi pekok. Karbi Anglong pen Meghalaya adoi ahoi Chinthong MAC kaparlo Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo nangkilotpak pu pen kahori sai ahut Assam Police lapen Meghalaya Police atum angbong lam thama kedo ajok Assam angkangpi anta chethang plupan pinlo. Laso aputhak Assam DIG lapen SP atum monsam kedo longji aphan pura Saduba BOP along an puthot alanglitum pen adoi ahoi along monsam kedo longji aphan kahumri dam padothu. Umlapher Block 2 pu amen kaike amat kahori sai abangke chokchelo pu mathaponsi kahori sai kavedetji aphan lapen ingsamjin pen kedo kethak longji aphan ke-un an klem damponpo pusi DIG pen pherangke atum along than pachinipon. মানে পৰিদৰ্শন কৰিব আহিছে। কি দেখা পালে বা কেনেকুৱা অৱস্থা ছাৰ? এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো উমলেখুৱাত আজি মই আহিলোঁ, আহি পেলাই এইটো একেবাৰে আমাৰ আভ্যন্তৰীণ এটা সমস্যা। ইয়াত কোনো বৰ্ডাৰ লৈ পেলাই কোনো এনেকুৱা মই ইছ্যু দেখা নাই। ইয়াত মেঘালয়ৰ পৰা কিছুমান মানুহ আহি পেলাই ইয়াতে মিটিং কৰিবলৈ বিচাৰিছিলে, জোৰ জবৰদস্তি কৰিছিলে। সেইটো এতিয়া আমি ফিক্স এটা ছিকিউৰিটি পিকেট এটা ইয়াত বহাই থৈছোঁ। গতিকে ভৱিষ্যতলৈ মই ভাবোঁ যে আৰু এনেকুৱা জোৰ জুলুমটো ইয়াত ৰাইজক ওপৰত কৰিব নোৱাৰিব। ছাৰ, স্থানীয় ৰাইজে ইয়াত মানে বহুত মানে প্ৰায় সকলো ৰাইজে ইয়াত দাবী কৰিছে যে ইয়াত যিহেতু ইয়াত পলিচিং ছিষ্টেমটো মানে যোৱা কিছুদিন ধৰি ধৰক ইয়াত পুলিচ কেম্প দিছে, কিন্তু তাৰ বাহিৰে ইয়াত পলিচিং ছিষ্টেমটো বহুত পুৰ। তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে ইয়াত আৰক্ষী থানা হওক বা উপ আৰক্ষী চকী দাবী কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে দাবী উত্থাপন কৰিছে। কেনেকুৱা ব্যৱস্থা হ'ব ছাৰ অসম আৰক্ষী? হয়, এইটো আমি দেখিছোঁ যে ইয়াৰ পৰা উলুকুঞ্চিও দূৰ হয় আৰু চাবুতা BOPটো যোনটো পুলিচ প্ৰেজেঞ্চ আছে, সেইটো দূৰ হয়, 12 কিলোমিটাৰ হয়। ইফালেতো আৰু কমচে কম 30-40 কিলোমিটাৰ দূৰ আছে। গতিকে আমি ভাবিছোঁ ইয়াতে যোনখিনি এটা ছিকিউৰিটি ব্যৱস্থা, এইটো আজি যোনটো দেখিছে আপুনি, সেইটো চলি থাকিব। আৰু আমি ওপৰৰ অফিচৰ লগত ডিছকাছ কৰি গভৰ্ণমেণ্টৰ লৈ হেৰি লৈ পেলাই আমি এটা ভৱিষ্যতে এটা স্থায়ী সমাধান কৰিবলৈ আমি ব্যৱস্থা কৰিম। কিন্তু বৰ্তমান যোনটো ছিটুৱেশ্যন, ছিকিউৰিটি ব্যৱস্থা আছে, সেইটো চলি থাকিব। গতিকে মানুহক কোনো ইয়াত ভয় শংকা কৰিবৰ কাৰণে কোনো কাৰণ নাই। ছাৰ, মেঘালয়ে ইয়াত মানে আগ্ৰাসন চলাই থকাটো বহুত দিনৰ পৰাই চলাই আহিছে আৰু যোৱা পৰহিও বা এনেকৈ এইকেইদিন আমি দেখিছোঁ নিশা ৰাইজে উজাগৰি থাকি গোটেই ৰাতি ইয়াত স্থানীয় ৰাইজে, অসম আৰক্ষীয়ে যথেষ্ট তেওঁলোকক সহযোগ কৰিছে আৰু অসম আৰক্ষীৰ সহযোগত তেওঁলোকে স্থানীয় ৰাইজে গোটেই নিশা ইয়াত ছাৰ মানে উজাগৰি থাকি পহৰা দি আছে। গতিকে সেই আতংকিত ৰাইজক মানে তেওঁলোকক সকাহ দিবলৈ অসম আৰক্ষীয়ে কেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱস্থা ল'ব বা কি ক'ব আপুনি ৰাইজক উদ্দেশ্যি? নাই, মই স্বীকাৰ কৰিছোঁ যে ইয়াত আমাৰ প্ৰেজেঞ্চটো কম আছিলে, অলপ দূৰ দূৰ হৈ আছিলে, যিখিনি আমাৰ উলুকুঞ্চি আউটপোষ্টটো ইয়াৰ পৰা বহুত দূৰ। গতিকে আমি এইখিনি সমস্যাখিনিৰ কথা এতিয়া বুজি পাইছোঁ আৰু ইয়াত আগ্ৰাসনৰ কোনো কথা নাই। এইখিনি ছেটেল পপুলেশ্যন, এইখিনি বহুত ভিতৰত, বৰ্ডাৰৰ পৰা 12 কিলোমিটাৰ, 13 কিলোমিটাৰ ভিতৰৰ বস্তু এটা। ইয়াত খালি যিখিনি ছিকিউৰিটি নাছিলে, সেইখিনি এতিয়া আমি প্ৰভাইড কৰিছোঁ আৰু এই ছিটুৱেশ্যনটো বাহাল থাকিব। ইয়াত কোনোদিনে তেনেকুৱা আৰু পৰিস্থিতি আমি উদ্ভৱ হ'বলৈ নিদিওঁ। Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.